بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай Мухьаррар фил хьадис аьлла йолу мажлис, кхоалгӀа йолу мажлис ду тахана, 24-гӀа долу хьадис тӀе дӀадуьйлур ду вай. Бисмиллах. Бабу сивак. Сивак тӀера дӀадуьйлур ду вай тахана. Бабу сивак, сивак дакъа ду яра. Сивак юьйцучу Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цунна хьокъехь хьахдинарг, хӀунда аьлча и сивак цӀано ярх дакъа ду шуна. Цундела Ӏилманчаша цӀано ярх дакъан юкъахь хьехош ду иза. Ткъа вай хиш дийцар, пхьегӀанаш йийцар, ткъа тахана сивак хьахор ю вай. Цу хьокъехь деана Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, дуккха а хьадисаш ду сивак хьокъехь, цо и муха лелийна, маца лелийна, мичахь лелийна, хӀун аьлла цу хьокъехь, уьш а бусулба стагана хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Ӏайшата дийцина хьадис ду, дуьххьара хьадис, 24-гӀа долу хьадис ду иза кху жайни чохь. Ӏайшата, радияллаху анхьа, элира аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла: «Ас-сиваку матхьаратун лил фами мардатун лир-Рабби», аьлла, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. «Ас-сиваку матхьаратун лил фами». ТӀаккха баго цӀанъяр ду иза, элира боху. Сивак лелаяр баго цӀанъяр ду, Дела резавар ду, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Бухари чохь деана ду яра, имам Ахьмада, Насаис далийна хьадис а ду иза. ТӀаккха ша хьадис бух болуш хьадис ду, масийтта некъара деана ду иза. И хьадис Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдеш дерг хӀун ду, ша и сивак юй, сивак цӀано ю иза. Сивак цӀано ю. ТӀаккха и лелаяр цӀанонах, и цӀанонах дакъа ду иза. Сивак лелаяр цӀанонах дакъа ду иза. Цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгалдина-кх иза. Бага цӀанйина а ца Ӏаш, масалан, я хьожа дӀаеккхина а ца Ӏаш, я цергаш цӀанйина а ца Ӏаш, сивако Дела а резаво аьлла цо. ХӀунда аьлча ша Дела резаво некъаш тӀе тӀебоьдучу некъ бу иза. ХӀунда аьлча новкъарло дӀайоккху ахь, бусулбачу нахана новкъарло ца йо ахь, малайкашна новкъарло ца йо ахь, хьайн сивак лелаярца. Сивак вайн ма-хаъара, иза дечиг ю, иза орам бу, диттан орам бу, арок олуш долу диттанах орамаш, жима орамаш хуьлий лакхахь, иштта йистера. Оцу диттанах орамах доккхуш йоккхуш ю иза. И сивак юй. ТӀаккха иштта кхечу хӀуманах хила йиш йолуш ю иза, амма дукхаха и хуьлуш йолу и сивак цу диттанах хуьлуш ю-кх иза, арок диттанах лелош ю-кх. Массанхьа лелош ерш, вайна йовзуш йолу сивак мел йолу сивакаш оцу диттанах йоккхуш ю. Вот, тӀаккха ша и сивак Делан Элчанера, алейхиссалату, чӀагӀдина деана суннат ду иза. Зубной щётки, зубной пасти сивакки хьукма хуьлуш яц шуна. Сивакки хьукма хуьлуш яц шуна, бага цӀанъяр хир ду иза, но Дела резавар хир дац-кх цигахь, доцца дийцича. Вай хӀинца Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам. Цунах вай динехь деанарг, вай тӀечӀагӀдеш ду, вай леладеш ду, вай иза кхечу хӀуманна тӀехула Ӏаддуьтуш дац. Юха 25-гӀа долу хьадис ду, Микъдам ибн Шурайхьо дийцина, шен дегара Ӏайшата дийцинера аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьххьара: «إذا كان دخل بيته يبدأ بالسواك», боху. И сивак маца лелош хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вай дийцича, царах ду яра хьадис, Муслим чохь деана хьадис ду иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, чоьхьа ваьлча, шен хӀусам чу чоьхьа ваьлча, дуьххьара деш дерг хӀун дара? Сивак хьакхар дара боху. Дуьххьара цо деш дерг сивак хьакхар дара боху. ТӀаккха иза цхьа дуьхьал кхеталай, я цхьанний йисте вахалай, дуьххьара цо деш дерг сивак хьакхар дара боху, чоьхьа ма ваьллехь. Иза Делан Элчан гӀиллакх ду иза, Делан Элчан суннат ду иза, ткъа Делан Элчано вайна дитина гӀиллакх а ду иза. Хьайх цхьанна дена хьан уггар йистехь йолуш йолу, чохь болчарах уггар йистехь йолуш йолу хӀусамнанна а новкъарло цунах ца хилийта, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деш дерг иза дара боху. ТӀаккха имам Ахьмада дийцина, шен Муснад чохь дийцина хьадис ду, Абу ХӀурайрагара деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء», элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта риваятехьа, окху хьадис риваятехьа, «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة» ду. Муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслим чохь еана риваят чохь иштта ду. ТӀаккха То есть Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀун ду, шен умматана хало хилар ша кхераш вацахьара, я царна и тӀедиллича, иза царна утруждение эр ду вай цунах, царна новкъарло цунах хир йоций хиъча, Делан Элчано боху: «لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Ша царна амр дир ма дара, амр дег ма дара ша, хӀора ламазехь сивак лелае аьлла. ХӀора ламаз оьцучу хенахь а сивак лелае аьлла. Шиъ и дуккхазахь деана. Ламаз оьцучу хенахь а, ламаз дечу хенахь а. Вайна билгалъяьлларг хӀун меттиг ю, кхо меттиг, хӀинцале билгалъяьлла-кх вайна. ЦӀено чоьхьа волучу хенахь а, ламаз оьцучу хенахь а, ламазе дӀагӀуттучу хенахь а сивак хьакхар суннат хилар. Сивак хьакхалар чӀагӀдина Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хилар. И «لولا أن أشق على أمتي» бохург иза чӀогӀа къамел ду иза. «لولا أن أشق على أمتي» бохург шен умматана фарз хилла тӀедожадар кхераш вацахьара, я царна иза хало хилар кхераш вацахьара, хӀора ламазехь а, хӀора ламаз оьцучу хенахь а тӀейожор яра ша боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сивак шен умматана. Цунах иза чӀагӀдина суннаташ долуш йолу меттигаш ю уьш. ТӀаккха Хьузайфас дийцина хьадис ду, 28-гӀа долу хьадис ду, кху жайни чохь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату: «كان النبي إذا قام من الليل يشوص فاه بالسواك», аьлла. Муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Делан Элчано буьйсанна самаваьлча, «كان يشوص فاه بالسواك». Шен сивак хьаоьций, сивак батах чекхйоккхур боху, цергах чекхйоккхур боху цо. ХӀун бохург ду? Иза хьокхур бохург ду-кх иза. Дуьххьара цо деш дерг самаваьллехьа, цо деш дерг сивак хьакхар дара боху буьйсанна. Иза багара чам хийцало меттиг ю иза. Багара чам хийцало меттиг ю, наббина хьалагӀеттича вайна хууш дан, вайна ма хаара, и багара чам хийцало зама ю иза. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехь сивак хьакхар деана вайна цуьнгара. Иза диълагӀа меттиг ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, сивак массо а хенахь хьокхуш хилла йолу меттигашах. Юха Насаи чохь: «كنا نؤمر بالسواك إذا قمنا بالليل». Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, амр дора тхуна аьлла, 29-гӀа долу риваят чохь, 29-гӀа долу хьадис чохь ду. Делан Элчано амр дора тхуна, буьйсанна самадевлча сивак хьакха аьлла. Буьйсанна самадевлча сивак хьакха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедожийнера тхуна аьлла. Иштта Хьузайфигара деана хьадис ду хӀара Насаи чохь. Юха иштта Абу Муса аль-АшӀарис дуьйцу, радияллаху анху: «أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فوجدته يستن بسواك بيده يقول: أؤ، أؤ». И цхьана дийнахь Абу Муса АшӀарис боху, ша Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, чоь велира ша боху. Чоь ваьлча, Делан Элча сивак хьокхуш гира шена боху. Делан Элча сивак хьокхуш гира шена, тӀаккха и «уъ» бохуш хьокхуш вара иза. «Уъ» бохург, и цхьа аьтту, цхьа ахь щётка, я, масалан, сивак, ахь цхьа чӀогӀа кӀорг чу Ӏуьттича гиний шуна, и цхьа хьалакарчадо-кх, дог хьалакарчадо-кх, и ду-кх иза. И «уъ» алар, и дог хьалакарчадар ду. «والسواك في فيه» боху. Сивак цуьнан багахь яра боху. «كأنه يتهوع». «يتهوع» бохург иза ду-кх иза. И цхьа хьалакарчийна, дог карчийна санна, хӀума дора цо боху. ТӀаккха: «دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وطرف السواك على لسانه», аьлла. ТӀаккха иштта ву кхечу риваятгахьа, цо мотт а цӀанбеш, мотт тӀехьа, цунна и сивак мотт тӀе хьокхуш а гира шена аьлла. Ша сивак цергаш тӀе хьаькхна ца Ӏаш, мотт тӀе хьакха йиш йолуш ю шуна. Мотт а цӀанбан йиш йолуш ю сивакица. И кхузахь окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Окху хьадисо гойтуш дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, сивак чӀогӀа тидам беш, кӀорга а хьокхуш, хьокхуш хилла аьлла ду. КӀорга а хьокхуш, хьокхуш хилла аьлла. Мо тӀехула иштта хьаькхина чекх а ца волуш, хьалха цергаш тӀе хьаькхина чекх а ца волуш, Делан Элчано тӀехьара кхелаш а чугӀало агӀора, цергаш чугӀало агӀора, мотт а меллиг сивак царний цӀанош хилла аьлла, гойтуш хӀума ду хӀара. ХӀунда аьлча и кӀорга сивак, кӀорга тӀехьара цергаш тӀе хьаькхчий бен, и, масалан, цо и дог ца карчадо, и хьал ца карчадо цо. ТӀаккха и «уъ» олуш хьоьга и дог ца карчадойту-кх цо, масалан, кӀорга хьокхуш ца хилча иза. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иза кӀорга хьокхуш хилар билгало кху хьадисехь. Иштта хьалдар, масалан, сивакаш хьокхехь, сивак хьакхар хьокхехь. ТӀаккха чу волуш, набарх самаваьлча, чу волуш, ламазе дӀагӀуттуш, ламаз оьцуш билггала кху хьадисашна юкъахь деанарг и ахькамаш дара-кх вайна. ТӀаккха вайна, масалан, сивак дуьххьара цо далийна долуш тидам бинехь, дуьхьал цо далийна долу хьадис сивак Дела резавеш хӀума хилар дара, цергаш цӀанош, бага цӀанош хӀума хилар билгало яра, цул тӀаьхьа маца лело еза ахькамаш дуьйцуш ву-кх иза. Цул тӀаьхьа муха лело еза а хьахади вай. ХӀинца Абу ХӀурайрас 31-гӀа долу хьадис чохь деанарг Абу ХӀурайра хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك», боху. Муслим чохь деана хьадис ду яра. И багахь марха долуша, волуш волу саг вуй, цунна багара йогӀуш йолу хьожа юй, цунах халюф олу цунах, или хулюф олу цунах. Хулюф боху и меца волчу хенахь багара йогӀуш хьожа юй, не вон хьожа, а меца волчу хенахь багара йогӀуш йолу хьожа юй, цунаха, или кийрара хьалайогӀуш йолу хьожа юй, цунаха хулюф олу. ТӀаккха и Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату, Аллахьан гергахь, къематдийнахь, Аллахьан гергахь оцу мацалла тӀехула йогӀуш йолу хьожа ярий бусулба саг, марха кхобуш, мархан тӀехула, йоам ца яар бахьана долуш багара йогӀуш йолу хьожа, миск хьожа елла хазох хьожа хир ма ю цу хьожанах къематдийнахь боху оцу сагах. То есть цунна бекхам бу и, сийлахьчу Аллах Дала кху дуьнен чохь, масалан, лайна йолу хало ярий, цо лайна йолу хало, иза сийлахьчу Аллах Дала миск хьожаца бекхам бина-кх цунна къематдийнахь. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, Ӏан Ӏайшата радияллаху Ӏанха, Ӏайшата дийцина хьадис ду яра, даккхий хьадисех вай хьалха мажлисе хьахийна долу хьадис мо дара, Делан Элчано ворхӀ хӀуманца амар дира тхуна, ворхӀ хӀуманна нехӀи дира тхуна аьлла долу хьадис дара-кх, дагадой вай, деха дийцара-кх вай. Иштта цунах тера хьадис ду яра. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عشر من الفطرة аьлла. Массо а бусулба сагана хаа дезаш хьадис ду яра. عشر من الفطرة. 10 хӀума ду сийлахьчу Аллах Дала адаман чу диллина долу хӀуманашах. 10 хӀума ду аьлла. 10 хӀума ду сийлахьчу Аллах Дала адаманна чу диллина и цӀано юй, цӀано лелаяр Аллах Дала тӀедиллина долу хӀуманашах. Адаман чу диллина долу хӀуманашах эр ду-кх вай, фитрат боху цунах, фитрат боху Дала чу диллина дерг боху ду. И 10 хӀуманах ду. И хӀун боху ду? Массо а нахана тӀехь хилла ду боху ду иза. Массо а умматан тӀехь хилла ду боху ду иза. Массо а хенахь лело дезаш хилла ду боху ду иза. И 10 хӀума Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, дийца гӀертош долу. Иза уггар хьалха хӀун ду? Мекх дацдар. Мекх дацдар фитратах ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. То есть муха оцу гигиена эр дуй вай цунах? Личная гигиена эр дуй вай цунах? Я, масалан, цӀано яр эр дуй вай цунах? И Аллах Дала хьан дегӀаца цхьаьна, масалан, мел долу зе довза а девзаш, хьан дегӀаца цхьаьна хила йиш йолуш долу зе довза а девзаш, новкъа хила йиш йолуш долу хӀума довза а девзаш, сийлахьчу Аллах Дала хьуна тӀедиллина 10 хӀума ду. Бусулба сагана тӀедиллина 10 хӀума ду. И 10 хӀума бусулба сага лардан дезаш ду. Уггар хьалха дерг хӀун ду, масалан, боьрша сагана мекх дацдар. ДегӀан мекх леладан йиш йолуш дац. Я нохчий ду бохуш, цхьа иштта цхьа окъал ара а даьлла, масалан, мекх леладан йиш йолуш дац, масалан. Мекх бусулбачу динехь мекх хилар новкъа дац, амма иза балдаш дуй, оцу балдаш тӀе вахьадолуш хила йиш йолуш дац иза. Балдаш хьоьца цхьаьна, хьайца цхьаьна йоам ма яийта аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, мекхиг. Хьайца цхьаьна йоам ма яийта аьлла. ТӀаккха балдаш тӀе вахьа ма далийта аьлла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, قصوه، جزوه, дацде иза, дӀатоха иза. Тайп-тайпана дешнаш царна деана ду, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисаш хьокъехь мекх дацдар. Ткъа мекх дацдичхьана долуш ду иза. ДӀадаш дезаш дац иза. Дацдичхьана долуш ду иза. ТӀаккха иза хьалхара цӀано ярх суннатах суннат ду иза. Цул тӀаьхьа وإعفاء اللحية. Иштта боьрша саг хьокъехь ду إعفاء اللحية. Маж дӀахецар, маж Ӏаддитар, маж хьецаяр, мажах куьг ца Ӏиттар, мажа яхъяр эр ду-кх вай цунах, иӀфа боху, Ӏаддитар боху ду, яхъяр. И мажа боьрша саги сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина суннаташах суннат ду и маж хилар. И вай динехь дац шуна иза. Вай динехь дац шуна иза. Дала адаман тӀедиллина долу суннаташах суннат ду шуна иза. Ша боьрша верг вуй, ша зуда йоцург эр ду-кх вай цунах. Боьрша верг, цунна маж хила езаш ю. Ткъа и мажа башхалла яц цунна хӀуъа дина делахь а. Мажан коча гӀерта эшаш дац. Масалан, цхьа къинош летош волу саго маж лелийча или маж йолуша цхьа саго къа дича, масалан, наркоман гӀуллакх маж йолуш саг, я къаьркъа молуш гӀуллакх маж йолуш саг. Цунна мажан ле везаш вац саг, я мажош йолуш болчу нахана ле безаш бац нах. Цхьаболчеран Ӏадат ду, масалан, хьалха ма маж цхьа Делах кхеташ болчара лелайора, тахана цхьа Делах йолу хӀуманаш лелош, мажи сий дайина, Делан мостагӀаш тахана маж лелайо, масалан, бохуш. Цхьа хӀуманаш дуьйцу. ТӀаккха и массо боьрша саг вуй, АллахӀ Дала кхоьллина боьрша саг. ХӀинца гиний шуна лом. Маж йолуш йоцуш ца хуьлу кхайса. Мел дерг маж йолуш хуьлу кхайса. Маж йоцург лом ца хуьлу. И цунах сий дерг хуьлу. Ткъа цунах иштта АллахӀ Дала вайна суннат ду кхоьллина. Маж ялар дуй, боьрша сагана маж ялар. ТӀаккха иза, я хьо дика ву аьлла, ву ву аьлла дац, Дала массо боьрша сагана делла ду иза. ЧӀогӀа ерг хуьлу, гӀийла ерг хуьлу, кӀеззиг хуьлу, дуккха ерг хуьлу, но АллахӀ Дала делла суннат ду иза, маж ялар дуй. Цундела АллахӀ Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала тӀедиллина долу хӀуманашах хӀума ду иза. ТӀаккха иза керста нахана тӀехь ду шуна, жуьгташна а тӀехь ду шуна, бусулбачу нахана тӀехь ду шуна, мушрикашна а тӀехь ду шуна, массарна а тӀехь ду иза. Массара лелош хилла а ю иза. И лелош, хӀинца тӀаьхьара 100 шарахь бен, и дӀайоккхуш хилла а дац, или 100 шарахь, 200 шарахь, масалан, моде яьлла-кх и дӀаяккхар дуй. Йо, керста шайтӀано хаза дина-кх иза дуй. И дуьххьара динарг, ЗахӀабичо шен Кабаир олуш долу жайна дуй, цу чохь боху, и дуьххьара оха дуьнен тӀехь маж дӀаеккхинарг, уьш сигалбасахь болуш болу нах бу. Сигалбасахь болуш, неправильная ориентация болуш болу нах бу. Дуьххьара оха дуьнен тӀехь маж дӀаяккхар юкъе деккхинарш эр ду-кх вай. Лут къам дуй, уьш бу вовшах хазбалархьама, зуда хьисапе бовлархьама, эр ду-кх вай цунах. Женственный хилархьама. Шуна хан ма хаьа, тахана маж дӀаеккхинарг женственный хуьлуш ву, лаахь а ца лаахь. Иштта хьал ду. Цундела маж лелар динаца, дин ца дийцича, АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀуманашах хӀума ду иза, маж лелар дуй. Иштта хьал ду. Цул тӀаьхьа оцу 10 хӀуманах Дела Элчано боху, сивак а ю. Сивак а цу юкъе йогӀуш ю. Сивак а АллахӀ Дала цӀано ярх дакъа дуй, оцу дакъанах Дала тӀедиллина долу хӀуманашах хӀума ду-кх и сивак. КхоалгӀа дерг Дела Элчано хьахдинарг маж мекх дӀадаьллачул тӀаьхьа сивак хьахийна-кх цо. ЦӀано ярх доккха дакъа ду иза. Цул тӀаьхьа Дела Элчано олу: «Вастиншакъул маи». ТӀаккха «вастиншакъул маи» бага хи кхарзар. Бага хи кхарзара, бага мера хи кхарзара, иза цӀано ярх дакъа ду боху Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адамна тӀедиллина долу. ТӀаккха и бага хи кхарзара, то есть бага цӀена латтар ду-кх иза, цу сивакаца цу юкъе догӀуш ду-кх иза. ХӀунда аьлча цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна ламаз эцар тӀедиллина, ламаз кхочуш хуьлуш дац, ламаз эцча бен. Оцу ламаз эцар юкъахьа бага чу мера хи кхарзар ду-кх. Иза и коьрта хилар гойту цо. Ткъа бусулба сага хӀора ламаз оьцучу хенахь кхорш ду-кх и бага хи. Бага хи а кхорш цо, мера хи а кхорш цо, бага мерш цӀанйо-кх цо доцца дийцича дуй. Иша цӀена хилара, иза цӀанонах дакъа ду-кх иза. Юха, «Ва къассул азфари», Дела Элчано хьахдеш долу пхиалгӀа дерг, иза къассул азфари, мӀараш дӀаяхар ду. МӀараш дӀаяхар сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина долу суннатех суннат ду. МӀараш дӀаяхар, Дела Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, иза 40 дийнал сов ма яккха аьлла. Амар динера боху Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мӀари массий дегӀа тӀера. Иштта хьал ду. Ва гӀаслул бароджими. ГӀаслул бароджими боху и пӀелг хӀуттуш йолу меттигаш юй, масалан. ПӀелг хӀуттуш йолу меттигаш юй, кхарах бароджим олу. ПӀелг хӀуттуш йолу меттиг, эр яц я меттиг. Ткъа верстина волу саги цу юкъахь, масалан, иштта цхьа тӀетаӀийна, иштта мелла юкъахьа, цӀано езаш хуьлу-кх, то есть яра юкъаш а цу юкъе йогӀуш ю. И ша и пӀелг юкъаш эр ду-кх вай цунах. ПӀелг юкъаш юй, уьш цӀанъяр. Коги, куьйги, пӀелг юкъаш а цӀанъяр а суннатах, Дала тӀедиллина долу суннатех суннат ду аьлла Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха иштта, ва натфул ибити, тӀема кӀело цӀанъяр, цу юкъе догӀуш ду аьлла Дела Элчано, Ӏалайхиссалату. Иза мӀараш санна 40 дийнахь цхьа Ӏуза мел кӀезга цӀано езаш ю. ТӀаккха суннатехь деанарг натф ду, тӀема кӀело цӀанъяр дуй, иза натфан цани цӀанъяр. Натф боху мас хьаозабар бу-кх, вырывание бу-кх. ДӀаяшар дац, деана дерг хьадисехь дӀаяша а мегаш ду, тӀаккха атто дерг дичхьана догӀуш ду цигахь. Амма суннатехь деанарг иза и мас хьабаккхар дуй, тӀема кӀелара мас хьабаккхар ду-кх цигахь деанарг. ТӀаккха иза Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀанонах дакъанашах леррина дакъа ду иза, массо а бусулба сагана хаа дезаш а ду иза. ТӀаккха цхьадолу хӀуманаш, дуьйцуш товш долуш доцуш хила, амма динехь дерг, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь дерг билгал ца дича ца долуш ду. Динехь дерг билгал ца дича ца долуш ду. ТӀаккха юха иштта, масалан, тӀема кӀело цӀанъяр элира вай, масхьа баккхарца, суннатехь дерг масхьа баккхарца ду шуна. ТӀаккха вуьшта, то есть и дӀаяша а мегаш ду иза. وحلق العانة, и исслогӀа дерг, вай бархӀалгӀа дерг, и حلق العانة ду, бехке меттиг дӀаяшар. То есть бехке метте мас дӀабаккхар. Иза цигахь деанарг дӀаяшар аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, оцу дашца хьахдина ду иза. Иза, масалан, тӀема кӀело цӀанъяр, бехке меттиг гондахь цӀанъяр, тӀаккха мӀара дӀаяккхар, иза 40 дийнца доьзна ду шуна. 40 дийнца доьзна ду иза, иза суннат дерг боьрша сагана, зудчунна, то есть хилла ваьлла волу боьрша сагана, хилла яьлла йолу зудчунна, иза и суннаташ долуш ду. ХӀунда аьлча и тӀема кӀело, то есть болуш бу, дегӀа тӀехь болуш болу масса иза хилла ваьллачул тӀаьхьа бен болуш бац сагана аслангахь. Цул тӀаьхьа иза и дегӀ цӀандар ду-кх хӀара кхузахь деанарг мел дерг массаца доьзна хуьлийла, мӀараца доьзна хуьлийла иза, дегӀаца доьзна хуьлийла иза, тӀаккха багаца доьзна хуьлийла, шуна гуш дерг и мел долу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьехина долу и суннаташ дегӀаца доьзна ду-кх, то есть дегӀ гигиена ю-кх кхузахь юьйцург. ХӀара хӀума ларвеш волу сага варк лойла а дац, я цунах вон хьожа йогӀийла а дац, я иза боьха хуьлийла а дац. Кхийтий шу? Цундела бусулба саг боьха хуьлуш вац шуна цкъа. Бакъволу волуш волу, шен дин лелош волу бусулба сага иза боьха хуьлуш вац. И тӀаьххьара цо хьахийна, исслогӀа дерг цо хьахдина дерг иза انتقاص الماء ду, хи кхарзар. Аравахча хи кхарзар дуй, хи леладар. ТӀулг ца лелош, кехат ца лелош, хи леладар, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀанонах хьахдина долу цӀано дакъанашах дакъа ду. И хи кхарзар, то есть кехат леладинчул тӀаьхьа хи кхарзар, иза дезох, цӀенох ду-кх иза, масалан. Кехат лелийна а ца Ӏаш, масалан. Я тӀулг лелийна а ца Ӏаш, я патар лелийна а ца Ӏаш, масалан, боху вай. То есть именно хи леладар дуй, хица и меттиг цӀанъяр. Бехке меттиг цӀанъяр, ша доккха хьашт кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа. И итлогӀа дерг дага ца догӀу шена, боху МусӀабо. Дика дага ца догӀу шена, со гал ца ваьллехьа, мадмадат яр-кх иза, боху. Мадмадат тоже бага хи кхарзар ду, истиншакъ, иштта кӀоргера бат мерш цӀанъяр ду, истиншакъ, цо хи чу а уш дуй. Мадмадат просто бага хи кхарзар ду. Иштта хьал ду цу хьокъехь кху хьадисехь деанарг, и хӀуманаш дар. И яра хьадис вайн ма-хаъара, бух болуш хьадис ду, бух болуш хьадис ду, Муслим чохь деана а ду. ТӀаккха яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а бусулба сага лело дезаш долу хӀуманаш ду-кх уьш, массо а бусулба сага ян езаш йолу цӀано ю иза, и ца йича йиш йоцучул, ца йича йиш йоцучул цӀано ю иза. Валлаху аӀлам. Юха, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш 33-гӀа долу хьадис ду, яра со гал ца ваьллехь. Дац, хӀинца чекхдолуш дацара. 33-гӀа долу хьадис ду, Абу Ӏимран аль-Джавнис дийцина, Анас ибн Малику: «وقت لنا في قص الشارب». Вот хӀинца дийцинарг ду-кх хӀара вай. «وقت لنا في قص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط وحلق العانة ألا نترك أكثر من 40 ليلة», боху. Анасо дийцина хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, яра малх санна цӀена хьадис ду. Шайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хан хӀоттийнера бах цӀано яр тӀехь. Хан хӀоттийнера шайн бах. تقليم الأظفار цу юкъа догӀуш дара бах, мӀараш дӀаяхарий, тӀема кӀело цӀанъярий, бехке меттиг гондахь цӀанъярий. «ألا نترك أكثر من 40 ليلة». 40 дийнал сов ца бовлар. И цӀан ца еш, 40 дийнахь сов ца бовлар Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хан хӀоттийнера шайн бах. Иштта хьал ду вай хӀинца дийцина долу, и фитарул Ӏашара олу цунах, 10 фитрат. 10 фитрат. ТӀаккха цхьайолчу меттехь «خمس من الفطرة» аьлла деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Кхузахь яра мела доккха долу хьадис ду, оцу доккха долу хьадис чохь «عشر من الفطرة» аьлла деана. 10 цӀанонах хьакхалаш долу хӀуманашах аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцина долу хӀуманаш ду. Ткъа цу юкъера цунна хан-зама Делан Элчано хӀоттийнарг иза 40 ди ду. 40 дийнал сов вала йиш яц. ХӀора рузбан дийнахь цӀано ян йиш ю. Баттахь цкъа шен хан хӀоттийна цӀано ян йиш ю. Баттахь цкъа хуьлу-кх иза, 40 ди баттахь цкъа ду-кх примерно. Иштта хьал ду, и цӀано бусулба сага ян йиш ю. Цул тӀаьхьа и цӀанонах хьакъ делла долу хӀуманах хӀума ду, иза вукху хьадис юкъахь дарий вай дийцина долу, цӀано ярх лаьцна долу хьадис, пхи хӀума ду аьлла, цу юкъахь хьахдина а ду ира. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадис: «اختتن إبراهيم الخليل الرحمن بعدما أتت عليه 80 سنة», боху. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна тӀедожийна хилла суннат вар, ша суннат вар. ТӀаккха и воккха хилла иза, 90 шо дара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша суннат вечу хенахь. Суннат вечу хенахь, я боьрша нахана хьакхалаш ду яра. «واختتن بالقدوم», боху, дигцани суннат вира ша боху ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀимса ша шена суннат вира ша боху дигцани. متفق عليه, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра. Суннат вар боху, хадор боху ду-кх. Боьрша саг хьокъехь хадор ду иза. ТӀаккха иза вайн ма хаарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина суннатчех суннат ду, и цӀанонах хьакхалаш долу дела хьахдина ду яра кху юкъахь. И вукху риваятехь деана дера, Делан Элчано хьахдина долу цӀанонах хьакхалаш долу хӀуманаш юкъахь. Цундела цо отдельно хьадалийна иза. Иза а цӀанонах цӀано ю иза. Боьрша сага, да, тахана лоьраша тӀечӀагӀдеш, билгалдеш, и цо мел пайда беш хилар боьрша сагана билгалдина ду иза. Ткъа цунаха иза, масалан, бер дуьнен чу ма даьллехьа, ворхӀалгӀачу дийнахь дуьйна дахьа, дан йиш йолуш а ду иза. Жима волчун бутт кхаьчча, бутт кхаьчча, шо кхаьчча, ши шо кхаьчча, 15-ра валлалц деш ду кхи доцца дийцича. 15-ра валлалц деш ду, жима бер, жима мел ду, цунна атто хуьлу иза, цунна хаа ца ло иза, масалан. Иштта хьал ду суннатах лаьцна, иза а цӀано юкъе догӀуш ду шуна. عن ابن عمر رضي الله عنه, тӀаьххьара хьадис, да, дац яра, так, نهى عن القزع, яра месчах лаьцна ду. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن القزع، متفق عليه боху. Меш хьокъехьа, меш цӀано ю кхера доцца дийцича. ТӀаккха ша сивак тӀера дӀадоладелла дарера, сивак тӀера хьахдина, цо и сивак юкъахь долуш долу хьадис хьахинчул тӀаьхьа цӀано йийца волавелла иза, йисан йолу, хьахийча, хьахо езаш йолу, ца хьахийча йиш йоцуш йолу цӀано ю-кх иза доцца дийцича. Иза мешши хьисап ю. Мешши хьисап ю. Ткъа мешши Делан Элчано боху, Ибн Ӏумарс дийцина долу хьадисехь боху, яра متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду шуна яра. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца магира къазаӀ ян. КъазаӀ боху, чолка боху санна хӀума ду-кх. Чолка боху санна хӀума ду-кх иза. ХӀинца муха къазаӀ муха хуьлуш ю? ХӀинца агӀонаш юй, цӀенна агӀонаш дӀа а йоший, цӀенна агӀонаш дӀа а йоший, тӀаьхьа юьстакъахь кӀужал, тӀаьхьа буьтакъахь. Иза къазаӀ юкъе догӀуш ду шуна. ТӀаккха тӀера, масалан, дӀа а яьккхина, тӀера меллиг дӀа а яьккхина, масалан, гоьнда Ӏаддитар дуй, иза азам цхьаьна езаш яц хӀинца, мухӀли иштта ца хилийта гӀерташ къахьоьгуш бу нах. Иза къазаӀ юкъе догӀуш ду. ТӀера дӀа а яьккхина, агӀонаш тӀехь йитар дуй, масалан. Я, масалан, дӀа а яьккхина, иштта хьалха доцу хьал дагадогӀуш, цхьа футболист яра, цхьа прическа. КӀужал тӀехь нис, цхьа хьетӀехь мас йитар. Иза цу юкъе догӀуш ду. Я панк яра, масалан, иштта полный дӀа а яьккхина, юккъехь панк ю-кх, масалан. Иза цу юкъе догӀуш ду. МиллагӀа къазаӀ юй, къазаӀ, то есть и цхьана агӀор дӀа а яьккхина, вукху агӀор йитар дуй, меш и цу юкъе догӀуш ду шуна. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магадина дац шуна. Магадина ца хиларо Делан Элчано кху тӀедогӀуш долу хьадисехь гойту, 26-гӀа долу хьадис тӀаьхьара, тахана тӀаьхьара хьадис хуьлуьйтур ду вай. Яра Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду: «أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى صبيا قد حلق بعض شعره وترك بعضه». Делан Элчанна цхьа жима кӀант гира боху, цхьана дийнахьа араваьлла, цхьа агӀо, то есть корта цхьа агӀо дӀабаьшнера боху цунна, цхьа агӀо йитанера боху. Я иштта гоьнди дӀа а яьшна, тӀера йитанера боху цунна. Бер гира боху Делан Элчанна, жима саг гина-кх цунна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху. ТӀаккха цунна нахьи дира боху Делан Элчано. Нахьи дира, хӀун леладо аша, ма леладе иза аьлла. «احلقوه كله أو اتركوه كله», элира боху Делан Элчано. Шаьш ша цунна корта дӀабош балахь, мел берг дӀабаша, я Ӏаддуьтуш елахь, мас меллиг Ӏаддита, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ира а бух болуша, имам Ахьмадс, Абу Давудс далийна долу хьадис ду. Иза цо и къазаӀ мегаш ца хилар билгалдина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь. И къазаӀ, и муха оцу нах ала, и кӀужал бу-кх иза доцца дийцича. И кӀужалла лелабай йиш йолуш бац иза. Тахана, масалан, цхьа вайна йойуш йолу цхьа прическа ю-кх иза, цхьа мелла а йистена, жима яц а, я тӀера мелла а йоккха хуьлу. Иза цу юкъе догӀуш дац шуна. Иза цхьа уподобление юкъе догӀуш дац иза. Именно кхузахьа и хьахдар дуй, иза и гур хьалха ирча хилар ду, шолгӀа дерг, цхьаннах тарвала гӀертар ду, хӀунда аьлча и прическаш дукхачу хьолахь аш тидам бинехьа, цхьаннах тарвала гӀерташ лелош хуьлу-кх уьш. И цхьа йистонаш цхьа полностью дӀа а йохуш, цхьа армехь санна, тӀера йита а юьтуша, и хӀуманаш леладан мегаш дац. ТӀаккха цхьа полубокс олуш прическа ю-кх, масала, вай цӀахь вай нохчашна юкъахь чӀогӀа яьржина, масала. Иза цхьа умеренно хилча, и цу юкъе йогӀуш яц иза. ТӀаккха, амма, масалан, и цхьа полностью дӀа а йохуш, цхьа полностью дӀа а йохуш, тӀаьхьа цхьа йоккха, иштта цхьа кӀужа лита а юьтуша хилча, иза цу юкъе догӀур ду, иза мегар дац. Иза мегар дац, бусулбчу сифатча, бусулбчу сифатах сифат дац иза. Бусулб сага ша аслунгахь коьртахь хӀума лело езаш ву. ХӀунда аьлча иза бусулб саг сифат ду. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманна коьртахь хӀума лелош хилла. Делан Элча коьртахь хӀума йоцуш гина а вац. ТӀаккха, то есть, и соответственно, и хӀуманца, масалан, меш Ӏа лелош елахь, коьртахь хӀума туьллу, ахь дӀакъайлайоккху Ӏа иза, ахь дӀаешна елахь, коьртахь хӀума туьллу, дӀакъайлайоккху Ӏа иза. Масалан, бан вай. Амма лела мегаш дуй аьлча, лела мегаш бу, корта берзина лела мегаш ду, амма иза Делан Элчан суннатехь деанарг цо коьртахь хӀума лелор ду. Ткъа бусулб сага къастар ду иза. Бусулб саг миччахь хилча, коьртахь хӀума лелош волуш, бусулб саг къаьсттакх хьуна. ТӀаккха жуьгти къаьста шен хӀуманца, керист сага къаьста шен хӀуманца, иштта бусулб сага къаьсттакх шен хӀуманца. Цундела коьртахь хӀума лелар, то есть бусулб саго шен головной убор эр ду-кх, бусулбчу головной убор лелара, иза дика ду, и шен дин гучудаккхар ду иза. ТӀаккха хаза а ду иза, гӀиллакхехь ду иза. ТӀаккха цхьадолчу меттигашкахь, масалан, Делан Элчан заманехь гӀиллакхехь хилла ду-кх иза. Ткъа Делан Элча гина а вуй аьлла Ӏелимаш наха аьлча, иза коьртахь хӀума йоцуша, цхьазза-шазза бен гина а вац боху. Цхьа хуьлу сиха ара иккхина, чуьра цхьа корта тӀеда а болуш ара иккхина, цхьазза-шазза бен гина а вац иза, коьртахь хӀума йоцуш. Амма церан Ӏадат хилла иза, Ӏарбошийн Ӏадат хилла иза. Ткъа хьан къоман юкъахь коьртахь хӀума лелор хаза Ӏадат делахь, дика Ӏадат делахь, муххале а Делан Элчан суннатца догӀуш ду иза. Цундела коьртахь хӀума лелор бусулб сагана иза къастар ду иза. Шен духарца а къаставеш ву Делан Элчано, масалан, прическа юй хӀинца, укладка эр ду-кх вай цунах, прическа аьлча нийса хир дац, укладка юй, оцу укладкаца а цара хьакъаста аьлла-кх вайга. Масалан, Делан Элчано дуьххьара иштта права агӀор дӀахьокхур бан меш. ТӀаккха жуьгташа иза деш гина-кх цунна, бӀаьрг кхетта-кх цунна, жуьгташа массара и деш, масалан. ТӀаккха цо иштта юкъал дӀасахьекхира боху шен меш. Цара хьакъастархьама дуй. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀаьхьа царах тарвала лууш ца хилла цунна. ТӀаккха ахь дуьйцуш дерг коьртахь хӀума лелор, маж лелор, мекх дацдар, деха хаза духар леладар, тӀаккха суннатехь духар леладар, масалан, дукха еха хеча ца лелор, масалан, хьалкарчера хеча. ТӀаккха и бусулб сага хьакъаста везаш ву-кх царах. Массо а агӀор бусулб саг хьакъаста везаш ву. Керистаха а, бусулб боцучараха а хьакъаста везаш ву. Цундела уьш гӀиллакхаш ду-кх уьш. ГӀиллакхаш ду уьш, суннаташ ду уьш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадерш шен Ӏадаташ ду аьлла лелош хилла ду, вай ма-аллара, коьртахь хӀума ерг, тӀаккха еха мас лелор, масалан, Делан Элчан заманехь Ӏадат хилла ду иза, тӀаккха, масалан, Делан Элчано еха мас лелош хилла, тӀаккха йоца лелош берш хилла. Иза Ӏадат юхадоьдуш ду. Цундела Ӏадатехь догӀуш хилча, масалан, коьртахь хӀума лелор Ӏадатехь догӀуш хилча, муххале а баккхийчу наха вай чӀогӀа тидаме лоцуш, чӀогӀа юьхьа лоцуш хилла ду иза. Иштта хилча муххале а лело еза иза, масалан. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай, где-то 15 хьадис дара вай хьаэцнарг сивак хьокъехь, цӀано яр хьокъехь, бусулб сагана хаа дезаш, ца хаьа чийш йоцуш долу хӀуманаш дара-кх уьш, баракаллаху фикум. Вай, иншааллахӀ, кхана ламаз эца дуьйлур ду. Ламаз эцар, цуьнан суннаташ, фарзанаш, ламаз духош долу хӀуманаш, ламаз эцар духош долу хӀуманаш а хьехор ду вай кхана дуьйна дахьа, иншааллахӀ. Баракаллаху фикум. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана мажлис дӀаерзор ю. والحمد لله رب العالمين.